Dominus vobiscum. Lectio Sancti Evangelii secundum Ioannem. Gloria tibi, Domine. Ante diem festum Pasche, scientiis Iesus cui avenit eius hora, ut transeat ex hoc mundo ad Patrem, cum dilexis et suos cui erant in mundo, in finem dilexit eos. Et in cena, cum diabolus iam mississet in corde, ut traderet eum Judas Simonis Iscariotis, sciens quia omnia dedit ei pater in manus, et quia Deo exhibit et ad Deum vadit, surgit a cena et ponit vestimenta sua, et cum accepisset lintium precinxit se. Deinde mittit aquam in pelvem et cepit lavare pedes discipulorum, et extergere lintio quod erat precinctus. Venit ergo ad Simonem Petrum, dicit ei, Domine, Tu mihi lavas pedes. Respondit Iesus et dixit ei, Quod ego facio, tu nescis modo, scies autem postea. Dicit ei Petrus, Non lavabis mihi pedes in aeternum. Respondit Iesus ei, Si non lavero te, non habes partem mecum. Dicit ei Simon Petrus, Domine, non tantum pedes meus, sed et manus et caput. Dicit ei Iesus, Qui lotus est non indicet nisi ut pede lavet, sed et mundus totus, et vos mundi estis, sed non omnes. Sciebat enim quis nam esset, qui traderet eum, proptere adixit, non estis mundi omnes. Postquam ergo lavit pedes eorum et accepit vestimenta sua, cum recubuis et iterum dixit eis, Scitis quid fecer him vobis. Vos vocatis me magiter et domine, et beneditis sum et enim. Si ergo ego lavi vestros pedes, dominus et magister, et vos debetes alter alterius lavare pedes. Exemplum enim dedi vobis, udquem ad modum ego feci vobis, et vos faciatis. Verbum Domine.